Давай, давай, сүрт, дұрды, сүрт, дұрыстап сүрт, е. Ой, бір папа, немене бәле осы видео басталған сайын мен сіздің мәшініңізді сүртіп отырам, неге ол сондай постоянно? Бұл, давай, баба, басыңды ауыртпа. Мынауын кім тағы келе жатырған? Тек, тек, мынау, мынандай мәшін кімде бар еді бізде, а? Тек, жақындап қарап көрейік, ей, жөті. А, мынауын қашырама ғой мынауын деген. О, Наруто, братишка, қалайсың? О, как раз көлік жуып отыр екенсің, менің көлігімді жуып тастайсың ба? Ә, аняқта деген, Мойкеге барып едім, Мадараны көріп қалдым, так что жыным келіп жүрегім айнып кетіп қалды, так что Наруто жуып тастасаң жақсы болатын еді. Мә, братан, мен сендерге Мойке емеспін ғой, мен де адамның баласымын ғой мен. Қалай, Минато, жағдайың қалай? Барлығы жақсы ма? Отбасыларың жақсы ма? Көршің жақсы ма? Елің жақсы ма? Барлығы жақсы ма? Е, қашырама, иә, иә, барлығы да жақсы. Е, не айтып отыр, ей, қашырама, братан, сен менің мамама не қатысың бар сенің? Қалай не қатысың бар? Былайынша айтқан біз сенің папаң мен Минато мен бажамыз ғой біз, Наруто. Бажа? Бажа деген не ол? Наруто, бажа деген бір қыздың, бір үйдің қыздарын алған адамдарды бажа деп атайды. Мә, сонда Хашираманың әйелі деген менің мамамның апасы ма? Жалпы апасы емес, әжесі ғой. Бірақ та барлығы да бір үйдің қызы. Мә, сен менің мамамның әжесіне үйленгенсің ғой. Е, ма, сенің жасың нешеде, Хаширама? Е, мен 2004 жылғымын ғой. Е, ма, Хаширама қойса ұят болады ғой осы. Е, ойлап жүре берсін, 2004 жылғы деп. Жалпы сонда біліп кетейін деп едім, көрші Кушинаң жағдай жақсы болса болды ғой. Иә, иә, барлығы да жақсы ғой. Мәссаған папа, мен деген менің мамам екеулерінің қайтып танысқандар тура білмейді екен ғой мен вообще. Неге маған айтып бермейсіздер? Давай осы каннан жуып бат, сосын айтып бересіздер ма маған? Мен білмейді екен оны. Ей, мынау кім келе жатырған? Мынау Мадараның көлігі ме? Ей, мынау Мадара емес па, е, братан? Йо, майо, мынау Хаширама көліне соғып кетті ғой. Мәссаған Хаширама, кешірші. Йо, майо, родной братан, әдейі істемеді ме? Шынымен, мен аняқта деген өзің көлікті неудобно қойып тастапсың, случайно соғып кетті мен бар. О, как раз Наруто мәшін жуып отыр екен. Менің де мәшінді жуып бересің ба, Наруто? Ей, нәсіған дейді ма? Нәсіған оңбаған. Сен менің мәшінді бұздың ғой. Ох, сені ма? Ой, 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 тұр, тұр, қашарма. Саған оңбаған Мадара десе барға менің көлімді. Саған әдейі соқтың сен бар ғой. Иә, мына екеуі жасы қаншада болса да бала сияқты төбелесе береді ғой. Е, қойсаңдаршы ағайын, е, жастарың нешеде құрсын? Да жастарың даже 100-ден кеткен сияқты, құдай бала сияқты қырылсыңдар. Жә, жарайды. Мына әйтеуір менің көлігімді быт-шытын шығармаған шығарсың. Жолың болыпты, Мадара. Менің көлігімнің қандай крепкі екенін білесің ғой. Сондықтан да сенің көтің аман қалды бүгінше. Мәссаған сонда менің папам мен Хаширама братан екеуі бажа болса, Мадара кім болады маған сонда? Мадара сенің жауың болады. Да ладно, Хаширама. Оның барлығы да өткен шақта ғой. Қазір біз нормально жөнделіп адам қалпына келдік қой бізде. Ал Мадара, сіз деген кімге үйленгенсіз? Қызыңыз бар ма, или әйеліңіз бар ма? Опа, Мадара деген қызың екенін білмейді ғой. Мадараның қызы Обита шығар. Басқа ешкіммен сөйлеспеген ғой. Мә, Мадара сонда балдарды жақсы көре ма не? Е, жақындама маған. Е, оңбағандар, не айтып тұрмын оларыңе? Тілдеріңді тартып сөйлеңдер. Оңбағандар, құрдас бар, менің көзіме көрінбеңдер енді бар ғой. Келесі де көріп алсақ айыру арып тастайын барлықтарыңды. Кеттім мен, давай кетіп қалайыншы. Мен жақтан жақтырмай отыра кетсіңдер. Жақсы ал, мен сіз отыра беріңдер, өздерің бара кеттім мен. Мә, Мадара ренжіп қалды ма? Шынымды айтсам тіпті мен таң қалдым, Мадараны бұлай ренжітуге болатынын білмеппін. Енді постоянно қолданатын боламын. Хаширама брат, сен злодей емес, герой емессің бе? Е, жақсы, құрсын, енді папа, сіз айтыңызшы, менің мамаммен қалай таныстыңыз? Мен білгім келіп баратыр, жауан бар ғой. Жақсы, ендеше Наруто, кеттік үйге қарай барайық. Жақсы, өздерің бара беріңдер, мен өзім Мадараның артына барайын. Так, мәшінді мен айдап барайын ендеше деген. Опана, давайте папа, отырыңыз, үйге қарай резко алып барамын ғой мен деген. Иә, иә, Наруто, қазір отырамын мен деген. Мынаяққа келейін де, шық, оңбаған сенің правың жоқ. Бар, сен менің қасыма отыр, түсіндің бе? Ой, жақсы, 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 отырайын қазір. Бала жоқ, Минато баласында қатты қарайды екен. Ал, кеттік ал, давай, Хаширама братан, кеттік біз. Үйге қарай баса ендеше, бар ғой, Наруто? Наруто? Үйде деген мамаң жоқ секілді ғой. Тек, жақсы, ал көлікті мына жаққа қарай қойып кетейін. Сен жаңа мамаң екеуміздің қалай танысқанымыз туралы сұрап бердің. Қазір мен саған барлығын да түсіндіріп беремін. Жүр. Жүр, Наруто, мына жақта деген бір отыратын бір жерге барып, сосын барып мен саған арқылы түсіндіріп беремін. Йоу, достар, бұл 7-ші Хокаге Наруто Дайдабайо. Орнына отырып лайк басыңдар. Әйтпесе жағдайлары қиын болады. Дәл қазір төменге түсіп қызыл поддержка кнопкасын басып, және де лайкты басып көк түсті қылмай, ал тем более комментарий жазбаған адамдардың бетіне күтім Расын сөйкен лақтырып жіберемін. Так что арнына отырып лайк басыңдар, және видеоны ары қарай қарай беріңдер. Шинобилар мектебі. Амансыңдар ма? Айтпақшы, отырмай тұра тұрыңдар. Біздің сыныпқа жаңадан оқушы келеді. Қазір көресіңдер. Мә, жаңа оқушы дей ме? Қыз болса екен. Сонда жақсы болатын едік. Бала көп біздің сыныпта.
Керек, мен сағат мен шығып алдым бір деген айту керек. Мен не айтсам болады? Мына қыз қызық екен, шығып алдым демей тұр ғой. Мен әлі айтпай тұрмын ғой. Так, сөйлеуім керек мен. Так, сөйлеп бастайық. Бірақ не айтам? Менің есімім Узумаки Кушират Табане. Неге күлесіңдер? Мен болашақта ең бірінші әйел Хакаге боламын. Еменің шаштарын қараш, қып-қызыл немене бәле, сырлау болғансың ба? Хакаге болу үшін шығар? Жабыңдар ауыздарыңды, бұл менің өзімнің табиғи шашым. Танысық байық, менің есімі Минато. Мен де барлық ауыл мені сыйлайтын Хакаге болғым келеді. Мә апай, ойлап қараңызшы, ертең деген қып-қызыл шашты әйел Хакаге тұрса, ұят қой ол деген болмайды ғой ол деген. Қате ғой ол. Так, болды, балалар төбелеспеңдер. Мен қазір бір жерге қарай барып келем, бізді учительскийге шақырып жатыр. Қырыла бермеңдер, бұл қыздың есімі Кушина, жақсылап танысып отыра беріңдер. Алда әлі көп уақыт оқисыңдар. Апай кетті. Кім жаңа маған сөйлей батырған көрсетші түріңді. Ал мен саған сөйлей батырған не істей аласың алы? Қып-қызыл шашын қараш, еші өзің бетін қараш, доп-домалақ. Нағыз помидор сияқты ойдағы ғой, тек помидор деп айтамыз. Какой помидор? Мен саған помидор емеспін. Сен емес, тағы қасыңда біреу бар еді, шық да ғой. Саған қызық болады сияқты ғой. Сен мен айттың ба? Ал келді ма? Не істемекші? Бізге екеумізге бірдеңе жасаған келіп тұр ма? Сен өзіңнің қып-қызыл шашыңмен? Бұл менің табиғи шашым. Қазір сабақ беремін сендерге. Ешқандай да сырлаған жоқпын. Менің өзімнің табиғи шашым осындай болса, мен кінәлім ба? Мен сендерге түсіндіңдер ме? Бар, құрып кетіңдер. Бар, енді менің көзіме көрінбеңдер. Таяқ жейсіңдер, келесі тағы да көрсем де сендер түсіндіңдер ме? Қайсы кім тағы маған прикол ұстағысы келіп тұр? Менің деген шашыма прикол ұстағыларың келе ме? Айтыңдар ал кім? Сен сары шашты не күліп тұрсың? Несі күлкілі? Мен бе? Сен не күліп тұрсың? Жоқ, жай, ештеңе емес. Бұтай мені тағы да күледі. Кім күледі? Менің алдыма келіндер бар ғой. Кез келгеніңді сындырып тастай, мен сендердің бар ғой. Мен Узумаки Кушина Хакаге әйел боламын ең бірінші. Родной, енді не істейміз? Бірден жасау керек қой бізге. Сен демет, братан, сен деген өзіңнің братаның бар еді ғой. Академияны бітірген. Мен деген Генин званиясын алған братаным бар. Давай онда соны шақырайық та, ана қызды ұрдырып алайық, сабақ бергізіп алайық. Бір құтырып кетті ғой. Шынымен де олай жасауға болады екен ғой. Тем более менің өзімнің ағам деген маған отказ айтпайды ғой. Міне Боти, мен ағаңды алып кел. Мен деген ана жаңағы Кушинаны бірдей қылып алып келемін бар ғой. Кездесетін жерді айтамын саған, түсінікті ме? Болды ғой братан, шешіп тастаймыз ғой. Не істесем болады екен? Мына екеуі Кушинаға шабуыл жасайын деп жатыр ма? Көмектесейін бе, көмектеспейін бе? Меніңше бірақ та Кушинаның мына екеуіне күші жететін секілді. Жай ғана қарай тұрайық, бірақ та көріп қалмасын мені. Сен қызыл помидор не істеп жатсың? Мен саған ойбай, нока тұрғанша мен таяқ жеп қаштым. Ойбай, қаштым. Мен мынау деген атынан ұшып жатыр ғой. Уақ, ей, сен қаншалықты қатты қырылсаң да мен секілді жүгіре алмайсың. Сен бала секілді. Мен мынау жетіп қалды ғой. Ема, тезірек. Манағы мен родноим деген мынаны деген мына жерге алып келуің керек. Тезірек бар ғой. Қазір мұрныңды бет қылам бар ғой мен сен. Тек жүгіреміз. Қай жерге қарай кездесейік деп еді. Ой, мынау маған жетіп қалды ғой уже. Ема, родной, кешір, бірақ мынаны мен тезірек апарып өзім қашып кетпесем басқа вариант жоқ. Мені деген бар. Так, давай, тез. Қай жерде мінекей жақтап қалдым мен? Осы жерлерде ғой. Опана, давай. Келейік та мына кустардың арасын талып қалайық. Опана, все, міне өстіп талып қаламыз. Қайда кетті жаңағы оңбағана? Қап, көрмей қалдым ғой. Тек жақсы, былай тіке қарай жүгіре бергенше қазір тапсам айран бар ғой. Мен деген оны аяп до конца ұрмай жүрсем? Не аға, ана қыз мен деген өтірік сөйлесіп отырайын және сіз деген риск төбелесіп бастап кеттіңіз. Так, қазір мен сөйлесейін мына қызыл затпен бар ғой. Так, мында келді қызыл помидор. Саған оңбаған десе бар, қазір де менің ағам келеді, түсіндің ба? Оған сен ештеңе де жасай алмайсың. Шақыр ал ағаңды. Бірге бір болса бірге бір, екіге бір де алып тастаймын мен оны. Қазір көреміз. Ол деген между прочим какой-то бір академиядағы оқушы емес, ол деген Генин академияны бітірген. Давай Кушина, сенің қолыңнан келеді. Сен алып тастайсың ғой. Давай, смело, сенемін саған. Значит, сен бағана деген Мишоктың ағасы, қазір мен сені айырып тастаймын. Саған түсіндің ба? Қазір мен сені айырып тастаймын. Саған. Саған. Сәге, болар, сен оңбаған қыз, саған не жоқ? Мен Генинмін, мә, саған түсіндің ба? Өзді прочим, мен Генинмін, сенің кезеңнің одарлары маған тимейді бар ғой. Мен негізі араласып келмеп еді, бірақ та менің братишкам маған. Сен Генинсің ба не? Оңбаған не? Бір қызды деген ұрған не? Генинның қылығына жата ма? Сен мен неше жас үлкенсің, қазір мен сені айырып тастаймын сол үшін. Кешір әрине қызыл помидор, бірақ та деген менің братишкам айтты көмектесіп, сол үшін де мен саған көмектесіп жатырмын оған бар ғой. Так что менде төбелесе білмей, жай мені отыра салсаң болатын еді ғой өтірік. Оңбаған. Саған менің мына қызыл шаштарым өзіме ұнайды деп ойлайсың ба? Саған менде басқа амал жоқ. Мен енді өсіп туылдым, ол үшін шашымды сырламайтын шығармын мен. Қайда жаңағы мына сенің інің? Қайда братишкаң? Қайда? Мә, братишка қашып кетіпті ғой.
оңбаған десе бар ғой. Ө, оңбаған мынаны ұры, не істейміз енді мынаның денесін, а? Гелин десе гелин екен қасқа. Иә, шынымен де көшінаның қолынан келді. Біліп едім оның қолынан келетін. Ей, мына көшіні мені көріп қоймай екен. Е, жоқ, көріп қоймаған сияқты көрмесін, көрмей қойсын, көрмесі жақсы. Е, мен саған бір нан деген құтылайыншы, мен суға қарай түсіріп жіберейін, содан кейін барып есін жат шығар. Мусорлар вообще та жату керек бар ғой, судың төбінде деген. Мә, солай болды ма, шынымен де? Эй, мә, анақта как раз мама тұр. О, мама келіңіз оған. Мә, саған. Біз мы попали. Эминато. Эминато, не істеп отырсыңдар, е? Мен қашан қайтып саған мусор деген шіріп-шіріп кетті уже. Бар, бар Минато, бар ана мусор төгіп кел бар. Үйдің алдында шіріп тұр, бол тез. Эй, қазір. Наруто, қашан қайта? Папаңның қасында көп жүре берме, еріншек болып кетесің сен де. Мә, мама, сіз жоты ашулы сияқтысыз ғой. Мен деген жай папамнан екеуіңіздің қалай танысқаныңыз туралы сұрап жатыр едім мен. Соны айтып беріп жатыр едім маған. А, солай ма? Кел мен айтып берейін саған. О, бірақ та мен пападан естірім ғой қалай болған барлығын. Жоқ, мен айтып беремін қазағын қазір қалай болғанын. Неге мама үстіңізден қып қызыл болып мынандай от секілді бірдеңе жанып тұр, сіз жынданып тұрсыз ба? Жоға. О, мінекей болдым ал Кушина, барлығын да төгіп келді мусордың барлығын. Ал не айтып жатырсыңдар Наруто? Мә, папа маған маманың айтқанымен сіздің айтқаныңыз вообще ұйқаспайды ғой. Мамаң не қыл деп айтты? Мен білмеймін, мама деген мектепке келген кезде барлығын айырып тастады дейді ғой кәдімгідей. Иә, ол жағы шындық қой енді. Бірақ та білесіз бе, сіз ана оқиғасы бар ғой, сіз ағаштың үстінен қарап тұрған кезде бір бала менің мамамды ұрып жіберген кезі. А, иә. Немене? Мені сонда ұрып тұрған кезде Минато, сен ағаштың үстінде қарап тұрдың ба не сонда? Е, бірақ Кушина ол жерде бар ғой. Мүмкін емес Минато. Жоқ, бірақ ол жерде сен күшің жетті ғой, оны алдың ғой сен оны. Е, бірақ та мама деген оны бір удардан құлаттым деді ғой. Бірақ ол жерде шындығында мама бір удардан құлатқан жоқ қой, басында бір екі удар жеп қалды, одан құлатты ғой. Мә, саған Минато, мен деген бір баламен қырылып атырған кезде ағаштың үстінен қарап тұрған ғой мені деген. Папаң сияқты бола ма Наруто, түсінің бе? Папаң деген ағаштың үстіне басағызды қарап тұрады. Мә, мама қатты тұрып жүрген жоқсыз ба? Есіне қашан келеді ол енді? Білмеймін, қазір есіне келіп қалатын шығар. Жақсы Наруто, сабағыңды орында, барлығыңды орында, папаңның қасына жүре берме. Еріншек болып кетесің бар ғой, түсінің бе? Давай. Мә, папа ояусыз ба? Е-мое, нокаутта жатыр ғой папа деген. О, папа ояусыз ба, хотя бы бірдеңе деңізші. Ал иә, арты қалай болды папа, сіз артын айтқан жоқсыз ғой. А, арты ма? Қазір айтып беремін маған. Әже, апа, үйге мен келдім. Мен неге үйдің ішінде ешкім жоқ? Мен соған таңғалып тұрмын бар ғой. Үйде кәдімгідей ешкім жоқ қой, жан жоқ, далада тіпті жан жоқ бар. Қайсы мына қарай кіріп көрейік. Е, мә, даже мына біздің магазиніміздің ішінде де ешкім жоқ қой. Мүмкін емес, неге ешкім жоқ? Мама, әже, мәссаған. Обычно андай кезде барлығы далада деген жиналып отыратын еді, неге ешкім жоқ мияқта? Жақсы, сырт қарап көрейік. Мә, сыртта да ешкім жоқ қой. Оң бір түстіккен бар ғой, еш тіпті жан жоқ бар ғой. Мен жөте бірде қорқайын деп бастадым, ешкім жоқ. Так, жақсылап үйдің артын қарап көрейік ендеше. Бас сол жерді қарамадым тек. Иә, сосын жауыз елдердің шинобиі сенің Кушинаны ұстауға қанішерлерді жіберді. Және сол қанішер Кушинаны ұстап алды. Давайте, болыңдар тезде. Мына қызды тезірек алып кетуіміз керек, біз деген өзіміздің мемлекетімізге бастық. Канохаода білмей тұрған кезде болыңдар. Так, бізде деген мына жерде корабль дайын тұру керек. Тезірек жүріңдер, алып келіңдер, қашып кетпесін, жақсылап қарап тұрыңдар. Түкездіре, сен қызы, қисық-қисық қыл жүріп бара тұру өзінше. Мінекей, міне қағарай, давайте, тезірек, мына подлодкаға тезірек кіріп, мына қызды алып кетуіміз керек, бұл қыздың чакрасы өте көп. Болыңдар, келіңдер шештізе, мынау деген көп күтіп тұра бермейді. Давай, не жаймен жүріп қалдыңдар, қасыққа мына қыз деп білі, жаймен жүріп. Бол тез, бізде уақыт аз. Эй, достар, мына жерде немене бәле? Мынау деген қып-қызыл бірдеңе жатыр ғой жерде деген. Ей, мынау қан ба, немене бәле мынау? Мүмкін емес достар, мына жерде қаннан із жатыр, көріп тұрсыздар ма? Мә, саған мынаны қарандар, мынау қан ғой мынау деген точно. Мына қан із деген бір жерге қарай алып бара жатыр мені деген бар ғой. Міне мына жақта әлде де қан кетіп бара жатыр. Е, біз деген өзіміздің қалам, өзіміздің мемлекетіміздің шекарасынан шығып бара жатырмыз ғой. Мынау кімнің қаны екен мынау? Е-мое, мынаны қарандар достар, мына қан деген мә, саған. Ей, мә, мен мына жақта бірдеңе көріп қалдым. Тек мына жаққа тезірек кіріп алайық. Е-мое, мынау деген подлодка ғой мынаны қарандар достар. Мынау деген суасты қайық ғой. Е-мое, ар жақта не болып жатыр? Мә, саған мынау деген мына Кушина ғой. Шашы қып қызыл. Неужели жаңа қызыл зат деген ол қан емес, мына Кушинаның шашы ма не? Е-мое, жақсы, мынаны құтқару керек екен де. Құтқарамыз қазір оны. Менен сендерге не керек? Сенде өте редкий чакра бар. Сенің чакраңды біз қару ретінде қолданатын боламыз. Егер де сен Каноха-да тұратын болсаң, Каноха өте күшейіп кетеді.
Sen bizden skritik oblıkağa kereksin. Sünün be, jasılap karap tırındar jigitler kazı padlotkağa minemiz. Men oğan neşkanday da jol bermeyim. Opana, kurşına, kettik. Kaşık bitti, Bilesin oy, men degen kanday tez jüretimdi. Ey ahmaqtar, anı balık başı bitti oy kızım. İzdengler var. Joks, joks. Men sizden biz mana jau, şinobi jaularımızdan kaşıp jüremiz deyince künde batıp bitti oy. Senin kaşların öte ademi, men buna birden baykağanmın. Onda ne üçün basında sen mağan nazar audarmay jürdün? Ötkene senin mıhtı ekeneğinde bildim. Moralini, jene fizikiski. Onda nege men jaña kutkardın? Bul jağday kadıngı töbeleske oksamadı, sondıktan da kutkardım. Sen kanohada tırasın, men seni joğaltkım gelmedi. Осылай видеоны қауырдасын тық жүресің ба? Короче, ең үздік комментариялар, достар. Ол, біріншісі, Бексұлу Байқабылова, Мадара мен Саска керемет және Арука деген комментатордың қызық болып кетті деген комментариялар. Егер де осылай видеоға түсіклеріңіз келсе, комментарияларды толтырып-толтырып жаза беріңіздер. Ал біз ары қарай видеоны тамашалаймыз. Әу балам, в общем, барлығы да осылай болды. Енді түсіндің бе? А, енді түсінген сияқтым бар ғой. Иә, нормально енді. Так, хей, мен аты не істеп атырсың жерде, мана жатқан әлі жатырсың ба? Бар тұр, не бар ар жақта, тағы мусор шықтыр бар, мусор төгіп көл, тұр давай. А, иә, қазір барам, да жақсы ал. А, не ғой мама, білесіз бе, сізді деген папа деген бір жауызат құтқарып қалды ғой, бір робот секілді біреуден. А, иә, білемін. Енді сол робот қайда кетті? Мен Наруто бірақ ол жағын білмеппін. Шынымен де ол оқиғадан кейін біз ол роботты кездестірмеппіз. Балам, сонда да абай жүр, ол роботты кездестіріп қалуы мүмкін. Түсінікті ме, Наруто? А, иә, жақсы ғой барлығы да. Иә, дәл солай, Кушина, ол роботты кездестіріп қалуларың мүмкін. Так, Минато мен Кушина қай жерде екен, а? О, как раз, Минато мен Кушина бір жерде тұр екен, бір бұрышта тұр екен, да осы шансты пайдаланып, оларға газды лақтырып жіберейін, ол осыларын деген тұншығып өліп қалады, ха-ха-ха-ха. Негізінде өлмейді, бірақ жай ғана есін танық болатын шығар, қайсал не болды екен, а? О, бірақ та Кушина әлде де қарсыласып жатыр, базар жоқ. Минато өзі құлап қалды, бірақ та Кушина әлде де қарсыласып жатыр. Эх, Кушина, енді сенің маған чакра керек емес, Нарутоның чакрасы да жетеді. Оу, не істеп отырмын аузыңды ғой. Е, да ладно, Кушина ештеңе болатқан жоқ қой. Жақсы, ештеңе болмайтса ұйықта онда. Жақсы, екеуің жата берсін, мынақта бомбаға тұншығып бар ғой. Ал пока что мен Нарутоны алып кетейін. Ал Наруто, кеттік менімен бірге. Ал кетек на Нарутоны бірге қосып алып кетейік. Қап, Минато, қайдасың, қасынбасың ба? Есіңді жиышы. Кушина, есімді жия алмай жатырмын. Минато, қазір мен саған чауыз чакрамды беремін. Қарашы не болып жатырған, мен білмеймін не болып жатырған. Опа, Кушина, өзіңнің жағдайың жақсы ма? Өзіңнің жағдайың жақсы сияқты, қазір қарап көрейін Наруто қайда екен. Так, давай. Қап, мен деген Нарутоға метканы қойып қойым керек еді. Неге мынақта Наруто жоқ? Так, қазір мына адамдардан сұрап көрейік. Кім, біреуін көрдіңдер ме менің баламның қайда кеткен? А, ой, родной, көрдің ғой, какой-то бір темір сауыт киген біреу келді, басына бұрып алып кетті. Мә, саған ол деген біздің баяғы Кушинаны ұрлап кеткен жауыз. Қап, мен неге Нарутоға печать бога громаны қойып тастауым керек, сол кезде мгновенное перемещение жасап оны құтқарып алатын еді Нарутоны. Қап, Кушина, білесің бе, сені деген ұрлап кеткен ана бір сауыт киген адамды білесің бе, сол біздің Нарутомыз ұрлап кетті. Енді қайда баруы мүмкін, қалай ойлайсың? Мен қайдан білейін, Минато барда іздеші шешенді. Жақсы, иә, ендеше өз кунайларыммен барлық айналаның барлығында қарап шығайын, басқа менде амал жоқ. Так, мына Нарутоң өзі есін жия қойған ба не? Базар жоқ. Қазір пойыз келсін, тезірек пойызға мініп қаланың сыртына қарай шығып қашып кетуіміз керек, біз деген бар ғой. Майя, пойыз қайдасың, қашан келесің пойызе? Қап, оңбаған, мен сені білемін, сен деген менің мамамды ұрлағың келген жауызсың ғой. Мә, саған база жоқ біледі екенсің. Ендеше мына лазерлік көздермен екі көзіңді ойып алайын ба? А, ойып ал. Жақсы, ол маған керек емес, сенің чакраң керек. Бұрын бізге Кушинаның чакрасы керек еді, қазір ол қатты маңызды емес, сенде бізге сенің чакраң керек. Оны жақсылап тұрып пайдаланып алуымыз керек. Не дегенмен сен Кушинаның баласы емессің бе? Значит, сенде де чакра көп болуы тиіс. Как раз пойыздың даусы шығып келе жатыр. Мінекей, қазір пойызға мініп алайық. Болды, кеттік пойыз. Дәсаған, мен мойнаған келмесе де? Дәмен саған көрсем, Наруто Узумакидің барлық күшін. Дәсаған, менде осындай кезінде қазір мың клоунды шақыра алам, бірақ та қазір чакрам аз сияқты. Не қылып тұрында құттай балай? Дәсаған,
қаншалықты сен күшті болсаң да сен просто құшқаттай баласың. Так что дайындал қазір мен сен аяқтастай бар ғой. Сенің ішіндегі девятиқ осыдан чакрасы керек бізге бар ғой. Біз арнайы атрат роботтар сол үшін арнайы келдік бар ғой. Қазір мен сенің деген чакраңның барлығын да сорып аламын. Сен әуелі девятиқ осыға емес, сен бірінші мені жеңіп алды шіде. Мені де зорға жеңе алмайды сон ғой. Насаған өпетемей алды. Ойбай, қолым темірге соғып алды мен сенің кесірден. Насаған. Дек қазір кішкене жүріп берейін. Жүгіріп бер, бетіңе қарап пау! Мен мынау деген бірнәрсе мықты екен, мәссаған, бірақ та кейбіреулерім тиіп атты. Давай, тағы да жүгіріп келеміз, давай. Не, ойбай, тимей қалды ол мәссаған. Қасқа әуелі деген жүгіріп берейін, ойбай, о-о-о-о. Не айтып атыр едің қасқа, жаттауай. Так, достар, енді деген поезд тоқтатайық. Қазір поездың үстіне шығып алайын, не болады екен ана поезд тоқтату үшін? Бірдеңе қылып тоқтату керек, мына поезд үйге қарай қайтуым керек пе? Тым кеш қалдың, Наруто, поезд деген енді точно тоқтамайды. Немесе мен қазір былай тоқтатамын оны. Қайда Наруто? Мен жаңағы робот адаммын, айтпақшы бұл менің нағыз формам. Сен деген жаңа кішкентай ғана мен деген кішкентай кезімді көрген шығарсың. Бұл менің нағыз формам, қайдасың? Шауып түсіріп қолындағы балтамен тиіп басымды барып көрсетсең болды. Мәссаған достар, менің чакрам азайып жатыр бар, міне көп үстімде көрсетіп көп тұрсаң бұл деген менің чакрам ғой. Жаңағы құбыжық қайда, анау құбыжық емес, анау негілде бір роботқа айналып кетті. Ойбай, мынау немене бәле? Мәссаған. Мәссаған достар, ема мынау деген менің үстімнен чакрам сорып жатыр ғой. Ема мынау роботтың деген опасный робот екен. Кетті ше, не істеп жүр мынау? Ема мәссаған. Ема достар, менің деген каждый ұрған чакрамды мынау сорып жатыр бар ғой, жаман деген бар ғой. Ема қашып кету керек маған. Мен төбелеспеу керек, менің каждый ұрған ударларым және менің де ұрған ударларым чакраны жаман сорып жатыр. Мен қарандар, мен деген уже көп жаңағы Покров чакрам деген кетіп қалды бар ғой. Ема енді істеймін? Мәссаған онда бар ғой. Сонда менің күшім бар, бірақ та деген чакрам азайып жатыр. Жөтам Наруто, үстіңдегі деген көк күмбек чакран шығып тұрады, баяқталып қалды, ол чакраның барында бітіп қалды. Несі? Жақсы, өзімдегі асана чакрамен аяқтап көрейік. Расенган! Несі? Ромайо, әдемі тиген сияқты ли? Так, нормально ма, ну? Мынау қимылдап отыр, мынау тірі ғой әлі. Мәссаған ол жаңағы расенган қалмайды, көп чакраны құртып жіберді, менде басты чакра қалмады. Ема, маған қашу керек еді тезірек. Достар, менде қашудан басқа амал қалмады. Ема, мынаның қолында тем более балтасы бар. Ема, қашу керек, неге қаша алмай жатырмын мен? Давай, Наруто, мен деген давай, Мәссаған девяти хвостыйлық чакрасын алып басады мен деген. Давай, Наруто, әлсірей бер, Мәссаған бар ғой. Айрубай атты тастайын, мен сені тезірек үстімдегі зат чакраның барлығында алып алайын мен барлығын. Мәссаған, не деген мен Кошираны пайдалана алмадым, бірақ та сені мен пайдаланды. Ой! Қақтың ауы деген күшті қайдан алып отыр мына Наруто? Ема достар, маған қашу көрек, давай тек қашық, мен папа мамам қайда? Ой, ема! Мен папа мамам көмекке келді, жақсы болады деді, ема! Ой! Уайымдама Наруто, папа мамам көмекке келмейді. Жөтам Наруто, әлсіреп қалыпсың ғой, мен олармен разобрался, короче, нанғарында достар, нау үстінен қызыл чакрасы шығып атыр. Ема бас не, қаш, лучше қаш, кім екенді білмеймін, робот қаш деймін, қазір девяти хвостыйды ұстай алмай жатырмын бар ғой. Қайдағы қаш, мен именно сол девяти хвостый үшін келдім ғой, қазір чакрасын сорып алам, давай шығар девяти хвостыйды. Чакрасының барлығында сорып алайын мен бар ғой. Чакрасы тәтті деп естіп едім мен оның, давай болса, қашанға дейін күтемін мен Наруто. О, жоқ, мен қайтта мына жаққа тап болдым, үстімнен қызыл чакра шығып бара жатыр. Ема, мына Курамада шыққысы келіп бара жатыр бар ғой, қаз, не істесем болады екен. Ема, мен деген барғым келіп жатқан жоқ. Ема достар, мынау деген мені өзіне тартып жатыр. Мына Курама деген мені өзіне тартып жатыр, мен деген барынша, мен деген барынша есікке бармауға тырысып жатырмын, бірақ та мынау деген мені тартып жатыр. Давай, қарсыласын, ема не болып жатыр мына жақта деген. Давай, Наруто, дәл қазір мына қақпадан өтетін болсаң, мен сенің денеңді алып аламын. Давай, өт, давай, Наруто. Мынаған қарсыласы өте қиын екен. Саған күш керек емес пе? Жаңағы роботтарды жеңу үшін мен саған күшті беремін. Кел, давай. Бірақ та сен менің денімді де алып қоясың ғой. Жоқ, маған барынша қарсыласу керек. Ема, достар, мен де мынадан өтіп кетуге сәл қалып тұрмын. Мен тартып бара жатырмын ау. Ё-моё, мынау мен тартып бара жатырмын. Тартып кетті ау мен. Ё-моё, мен тартып кетті достар. Не болып жатыр мына жақта? Ё-моё, достар деген ау мен. Курама мені тартып алды. Мен есімнен танып қалдым. Дәл солай, Наруто. Енді сенің денің маған тиесілі. Наконец-то мен бостандық алатын болдым.
Kudaysı meni şakırgan. Kim bunu? Мен тіпті көрмей тұрмын ғой, ей, сен робот па? Мына роботты кішкентайлығы соншалық, мен тіпті сені аяғымның астынан көрмей тұрмын ғой, ей, қайда жүр мынауың, ә? Нарутоның денесін менен де алып алды, мен полностью бостандықта жүрмін енді. Сен бе мені деген DVD хостел шық деп айтып отырған? Иә, мен қазір мен сен шақырам сорып алам, түсіндің бе, DVD хостел, кел давай. Эй, қызға, я не твой... Не твой уровень, дорогой. Аңғарашы, бұрылардан жатық қалды ғой мынау, қоя қой. Ой, не де болса рахмет саған, брат. Сенің арқаңда мендегі Нарутоның ішіне шығып кеттім. Енді мына Лос Сантос қаласын барлығын қайрататын боламыз ба? Ай, рахмет, какой-то бір слабактың арқасында. Тек база. Код 007. Қалған роботтарды да шығарыңдар. Самоуничтожение. Давайте, жігіттер, кеттік, давайте. Бір нау деген арамыздағы бір робот айырып тастапты, бірақ та төртеуімізге қатты күш жетпеуі мүмкін. Ох, оңбағандар, мынауың біреуімен разы бірался, короче, енді төртеуі келді ғой, жақсы ал. Уақ, уақ, тура ма қашып барды, DVD хостел қашып барады, жоқ, қашып барған жоқ, апандай маневр ғой мынау деген. Келіңдер ал, менің шәкірімді алғысы келдірген братишкалар, мә, сендерге қараңдар, уже төрт адам едіңдер, енді үш адам болып қалдыңдар. Біз саған жігіттер, біздің роботтардың күші жетпей жатқан сияқты, е, ма, давайте, ұрындар, ұрындар, аямаңдар, уақ, екеуі қалып қойды бізді, е. Жақсы болыпты, төрт роботтарың екі робот болып қалыпты, қазір барлықтарыңа да теманың барлығын мәселерге бітіріп тастаған. Жөтім босақ па? Ойбу, какой-то бір төрт робот мен деген тіпті бомба хвастатығы, өзімнің чакра пушка ешқайсы қолданбай, вообще техника қолданбадым ғой, чисто рукопашный боймен айырып тастадым ғой мыналарды. Эх, жақсы, енді не істейміз? Ну, пока что Наруто менің Нарутоның денесін басқарып алған кезде менде деген полностью бостандық бар. Свобода, наконец-то, барлықтарыңды да қиратам мен енді. Эх, Наруто, қайда екенсің, а? Неужели Курама? DVD хвостың Нарутоның ішінен шығып кеткен бе не? Мә, саған не істесек болады екен, а? Қап, мен деген все-таки метка қойып қойым керек еді. Егер де мен Нарутоға мгновение летящей бога грома печатын қойсам деген Нарутоны құтқарып алатын едім бар ғой. Ладно, енді барлығы да кеш. Қалай ойлайсың, Кушина? Қолымыздан келе ме DVD хвостыңды жеңуге? Бұл жолы Наруто есінде жоқ. Әрине, Минато. Біз бір бұрындары жеңгенбіз, және қазір де жеңеміз. Екеуміз қосылсақ смело аламыз, Минато. Кеттік ал ендеше. Мен деген өзімнің баламды Нарутоны қайтарам. Әкел менің баламды. Оу, Минато. Көрсіпегелі де көп болыпты. Қазір мен өз баламды қайтарып алам. Әкел менің өзім баламды. Әкел менің өзім баламды. Амансың ба, Наруто? Орныңды біл, Минато.